Аслисемпе танах пӗчӗккисем те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Шкулта хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче дистанци мелӗпе вӗренни Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрма пӗрре те чӑрмантармасть. Ҫакна Ҫӗмӗрле хулинчи Александр Волков ҫирӗплетнӗ. Ҫамрӑк ентеш пӗрре тӑваттӑмӗш классем хушшинче математика предмечӗпе иртнӗ олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Александр Волков 3-мӗш класс ҫеҫ пӗтернӗ-ха. Апла пулсан та унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма та, ӑна ӑмсанма та пулать. Пӗрремӗш каналти «Лучше всех» кӑларӑм ҫӑлтӑрсем, унпа пӗр ҫулти ачасем кӗске вӑхӑтрах ӑсра йывӑр задачӑсем шутлама пултарни тӗлӗнтернӗ ӑна. Ҫакӑн хыҫҫӑн пултаруллӑскер менталлӑ арифметика тӗсӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлере ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнчи «Пифагорий» кружокра ӑсталӑхне аталантарма тытӑннӑ. Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑна та вӑл тулли кӑмӑлпа хутшӑннӑ, хӑйӗн пӗлӗвне ҫӳллӗ шайра кӑтартса парса ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.